namhlanje Friday imali ingenile ebhankini enyanga nenza inix imeli ityani i-save ngibubhudlile last month amajita anokhile inyanga iphele ndingathenganga nditshiswekile namhlanje ku-Friday yinene utakumza urholile umqala uqhamiza bhokho kumele ndiselile masambe Joburg somcheka urholile ubhataliwe na last month ebesixolisile namhlanje ku-Friday ubaby urholile inwele zifrats ngeke kumele ndenzile ndili 2k ndideserve 2k kumele ndiyokhulula ifoni yami okay ku-Friday irholile intangamu thembu sokinya mqalamu tyala naye yitye malamu namhlanje like mulamu okay takumza problem asiyopopha champagne sosheba ngebhodleni funa unqela ngule okanye nguke and ke uye kungalele isintwana esibe yes seyilapha la magenge ndiyazibona zinxaniwe zikakamele ncinga iplani fast damn ndizawuthini kanene yemadoda ingxaki yenini nathanda ubala especially thusama ivani nokunkala no man jonga hot man nizongena next month ngokuthenga idon netropes ikhona i-ice yimka wenze ntangakhe sede ndaphatha neteshi shayi cocktail emuncwane nelamuni ukuba iyasoma sothi chathi orange juice mring mring sithanda sami ndifuna imali i-girlfriend allowance funa i-2,000 rands hey I bet you do ayinikwa mali do ayithengelwa next do utshalo bunophuma yoyika lahle brazil lamntana ingxaki ndiphelele mani kulaa mntana qha uyayithanda imali laa mntana hey nginesu ngwanesu yaziqheba nika mani mntana mali nika mani mashita ekoneni bese sikhuthuza la mntana labo thathe yonke lo 2000 seyisela kanjani manje Facebook ababrand Facebook kanjani ufaka baba sayivuma le mbani zawunkala next kuleka don't bury nyoni ngakuthi lo nikayibona ngami ayikabona ngami ayi perfect no money lost mbani ndizawuzana ngabumfonela kodwa nzami faka beprison ngabumfonela Skandwa sami baby yazi ngizamile ukhawuleza baby ngizamile ukhawuleza apha endleleni mungandibona babe ndibaleka baby jonga ke yabona imali phelele baby njengoba uyifunda 2000 baby khayibani ibali 2000 baby zimali eziningi ngicelele mina ndizakunika more mna sithando sami because ntoni ndiyakuthanda lapha kuma enhliziyweni wena uyeva baby and next month ngixelela ngiyabonasa ngiyabonasa baby imali yakho yebonus next month hayi ngizakunika wena baby yabona ngasanazo ne-nails and inhlokwane ifrats hayi mani baby ngobani abantfumela abangiqhela aba mani nini ngithatha nomuntu wami jonga baby ne ngento ifunayo zakwenzela mna ndingikhumza intwana yalapha ekasi masihambe ne entwana zalapha ekasi ndiyazazi ngayixuthe le mali dangerous entwana dangerous apha emsobomvu yabe ndisatsho baby usafe opetheni lapha ekasi ngefre lo mntana kancane manje 2000 abona balishanda phaya ma brother kancane uyazi bazi siyazi kanjani 2000 bani lapha ngithulwe ngulo basizoyikhuthuza apha kuwayomntu le nto le awungazi noma baba manje kuzibe safe hayibo baby hayibo lava iplani mfethu ayibhedwa buda 2000 bamina ntoyo ngobrother